الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. Sura Bakarar ayat nombor 84, 84. Modinar mazé zeéñtte Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore Kuran Corifor sura ól, ayat ól Allar dostur mutabek nazel ór, zetónor mazé ze sura, zetónor mazé ze ayat nazel ówa fore, Allar kanun kaida, Allah pakor rul hísafe Kuran Corif ar Allar wohí ókkol nazel ódde cómoi íbat mazé, wokto, thaim íbat mazé. Ous adde Khazraj bóli hoiyóre duwá guccí. Uggúar nam, ek guccír nam accíl dé Ous, ar ek guccír nam accíl dé Khazraj. Tafsire Ibne Kasir, Ibne Kasir rahmatullah alaihir tafsir mutabek, e Ous adde Khazraj hoddé duwá kobila, yáni dui guccí, ítara ek guccí ar ek guccí loi no bonitó. Tarár mazé hámica ki táito? Maramari, dóradóri, hoijja, Ruáingga ham táito ítarar mazé. Tóile Ous adde Khazraj ítara zottót afosor mazé ek faáthi, ek guccí ar ek guccí loiyóre no bonitó. Ehón hoijja doinna faáthi ókkol zuún asé wá, hoijja doinna hodún, fasad goróinna hodún, kereng hal goróinna hodún guccí táke yá, hár decót, hár zagat táke. Ítarar hodún faáthi táke abar. Hoijja doinnar faáthi eriya. Hélo hoi uggúa koól gorí dile 10-20 zon aái zagói baik loiyóre. Hoijja bazaibálla wá. Abar zar loi hoijja der, íte ek guccíttó, hélo hoi dhahaiyóre ainné dé 10-20 zon baik loi aiccé dé, ítara ek guccíra. Uitaré maribálla dhahai ainné tó. Íte hélo goijjé montó 30 zon aigiyói. Ei hísafe hoijja de de guccír hodún ki táke, faáthi geng hodún táke. E Ous adde Khazraj hoddé Modinat mazé yá, ítara yó hoijja doinna faáthir bútore accíl. Toi tará hélo hoilé tarár hélot mazé zoma ói zaitó dé. Tuáñráre hone ki goittó? Añára táite. Én hoi dol ói zaitó dé. Endilla hodún dol accíl. Yuhúdi ólor bútore tinnúa dol. Uggúa Boni Kainuka buli hoó, ar uggúa Boni Nozir buli hoó, ar uggúa Boni Kuraiza buli hoó. Boni, Bonu, duní dhoilla ó. Boni, Bonu mani fuain eriya. Ín folanar boro fuain en hoó dé, fuain hoó dé eçe burá yó táke. Toóu fua toóu itaró burá óiye deri. Ei hísafe fuar name nati futi bekkún ín itaró nati futi ín ítarar fuain suain eriya en hoó za. Arobit mazé Bonu, Boni, e dunúare fuaindólla, guccílla, ouladolla, nati futilla bebohár gorá za. Tóile Bonu Kainuka ek guccí, Bonu Nozir ek guccí, Bonu Kuraiza arek guccí, tin guccí noó yá, uitará dui guccí, Ous adde Khazraj. E tin guccí dui guccír mazé bák goijjá accíl, hone hassá át dibou. En eriya. Toi añárar Ruáingga zati ólor mazé yíanor mesal bicí sáf, beilor foóñror dhoil foriskar, noó né hotá yá? Hoódde añára fólana faáthi. Uitará hoódde añára o faáthi, faáthir nam noloiyé ná. Toi o faáthire maijjódde étolla toré aijja mari félaidde. Tor honó hosúri asé dé noó. Uite hoódde, tóile toré honóddin añár fathíye lot faile daháibou. Ar hoddin baade ítare mariyeré arek nalír mazé félai raikké. Fathi kélariya, íin asóle Yuhúdi ólor sifót. Zíin añára Ruáingar mazé aiccé, zetará dhoóñr dhoóñr dawa goillé gorók, añára hók loiyúm, folana loiyúm, eén goijjúm, insáf loi diyúm, maa bóinor izzot basaiyúm, eén teén hoódde. Tóile íin hodin siríf dawa, galor hotá, ham endilla noó, hamar dhoilla. Tóile íin sifót har? Yuhúdi ókkolór sifót. E Yuhúdi ólor sifót íin Boni Israilor nosól Yuhúdi íin. Boni Israilor nosól, Hozorot Yakub alaihissalamor fuain suaindóre Boni Israil hoó za. Yakub alaihissalamor nam Israil, en accíl Israr ek mani, Ilor ek mani, Ibrani bácar mazé. Taháir ehón sílsila íba en tulóti solí aite aite, ehón ziín Yurop dec ókkolor mazé Yuhúdi ókkol asé yá, aizó ítarattú bazabazi hoijja diya, hoijja bazái diya, ezzon arezzonor sáñt diya, iínor madda aizó táigiyoi, te taráttu ekkán dhoóñr fáida táke éçe, ekkán noó bolke diyán hoó. Yuhúdi ókkol ziíne hoijja bazái de eriya, yíantu kessú bosór age óite Erak óite loi, Afganistán óite loi, hodin Islámi dec ókkol ekkánor baade ekkán, ekkánor baade ekkán elzam lagai noóiya nahók, nahók kissú bonnai goríyore, nahók kissú ítara gair kanuni ham gorér en hoói. Ítara gair kanuni manúic, gair kanuni ham gorér ba ostoro banar en ten. Íin noó de hotá yá. Eilla elzam ókkol lagaiyóre mara cúru. Ar noóile arekkán decór áta maraba. Noóile decór bútore duwá faáthi tulí de. Íin ítara zane plan íin, keéngorí hoijja bazái diya foribó. Toóu yíanor fisé fáida ki táke en hoilé ekkán tará átiyar beson, arekkán ze decóre hoijja bazá diyé, é decót kissú, hár decót kissú kissú házana táke. Cúna, cañdi, tel, ges, folana, omuk somuk. Ek ek decót ek ek dhoilla házana Alla pake di raikké toó. E íinor mazé kobza goré. Tóile Libiya wagaira íinoré engorí maijjé diya. Erak, Libiya. Te iín óilde Boni Israilor e Ousad de Hózrojor hándan sílsila adotor miras faiyé dé endilla nosól ókkol. Saite insán asólot mazé ítarar sifótor etebare tará januarottún aró bicí hóraf. Allah pake Kuran Córifot ek zagat mazé hoiyé, galeban sura Arafot óibo. Manúic zetará nizor akolor sóiyi estemal nogoré, hanor, sogór, iínor estemaloré sóiyi nogoré, manúic iín saitténga januarottún aró hóraf, Allah en hoiyóre zikir goijjé. Iín manúic iín. Toi ehón e sifót iín farai aite aite añárar Ruáingga zati zun rifuzi óiye, decót asé de ítarar hotá hoó no foré, ítara gom óileyo, hóraf óileyo, hom az hom taráttu dec asé. Ehón tó decór bútore yó dec nái. Ítara aró bicí feñsot bazi giyói. Háir, rifuzir abostár mazé zetará así, éçe hodún kéla cúru goijjé maincé. Ki hoilé, fukkuilla, fosíngkuilla, fóira bazaijja, boli bazaijja. Endilla bazar bazar bák goijjé. Itaré honíkka kessú hoilé uitar faáthi 10-20 zon aizargói. Maramari, dóradóri. Iín óilde Yuhúdi ókkolór sifót. Tóile ziín Allar fáisala mutabek januarottún aró hóraf. لا حول ولا قوة، یہ کیسا بشر ہے، صورت انسان تو ہے دم بریدہ ہے۔ Hoilla manúic, cokól surot sailé maincór dhoil. Mogor eçé hottú les nái. Yáni iín manúic, séga surot hísabe manúic de, ítara januar. Toi januar de asé, abar januar hoilé januar ar de ítarar loi compare goillé, yóttor mazé ítara gunárit táke, januarottú ekkán les asé, ítarattú lessán uddá nái. Aró bout kessú nái, cíng nái, théng addiyan nái, enten nái de, hódin nái niya. Toi cáyer óle ínoré nizor ceéror andazor mazé hotá pec goré diriwa. Ar les nái mani januarottú oinno oinno cis asé de éçe mazé lesor gán ekká mesal bec diya da. Étolla cáyer óle, kobi óle, mocór cis asé de yían loiyóre ceér foré duwa. Háire, noilé cis yían añára foijjonto faraiyóre aiccé de noó, añárar mazé, añára ze zeçé así rifúzir abostát, ar hodún ebbere Yurop ogaira giyé de éçe uddá endilla bóle. Zetará citizen faibar acá asé, 2, 4, 5 bosór baade, honó decór mazé taráre logiyé diriya UN e. Éçe uddá ódode endilla ezzon ar ezzonor uttú dhoóñr kuolon. Toi faille maramari, dóradóri. Iín asé ya. Toi hotá hoónor moksód iín óilde Yuhúdi ólor sifot. E Modinar duwá hándan Ous Hózoroc, itarár sáñt dóiya Bonu Kainuka, Bonu Nozir, Bonu Kuraiza. Éçe Bonu Nozir hoddíya Yuhúdir e faáthi ibá, e guccí ibáye ó Hózoroc hoddé ítarar faáthi accíl. Toi tará tarár mazé de nitte hoijja óito, hoijja óile montor nizor nizor faáthir sáñt dito. Bonu Nozir zodi Hózorocor faáthi óiye de óile, Bonu Kainuka de Bonu Kuraiza Ousor faáthi accíl. Ous adde Hózoroc maramari óile itará involve óito éçe. Óiyore zaré ze zeéngorí fare, farattú, decóttu niyalai di félaito, farattú niyalai di félaito, maldol hári loi félaito, manúicoré haçi félaito. Toi abar éçe ekkán nathok andazor mazé ham goittó. Yían óilde rahám hoóiya kuwalaitó. Zeén aró kúli hoilé añára duniyair obábi ocáhi manúic, nijjaton óiye dé, zulúm háiye dé manúic ólore rahám gorí dé, eén hoité uottú hoó. Kintu manúic íinoré zulúm nijjatonor cíkar banam mazé eén hoó dé ítarar át accíl. Ar edda hottú sailé plan tararó asé éçe. Toi mamela ki eén hoilé dórmor fórok. Yían ekkán hákikot. Etólla toó Allah sáf gorí hoiyé, "Ai nobi sáb, tuáñlloi Yuhúdi ókkol honódin razi noóibo, tuñí Yuhúdi boni gile goi eén faribá dé." Nobiré hoiyé mane añára bekkúnoré hoiyé duwa. Tuáñra Yuhúdi ói gile ói, toi tará razi óibo duwa. Ítarar ducmoni wagaira íinottú basité asán e thaimor mazé óibo dé. Ne? "ولن ترضى عنك اليهود." Eén hoiyé Allah pake. Háir. Ehón Allah e ayator mazé e hotá íinoré yad gorí deddiya. وإذ, lofzó is zeçé zeçé bebár ó, ziyót ziyót Kuranor mazé lofzó is estemal óiye, yíanor mani monot gorí só, yad gorí só, eén hoiyé duwa. Is de asé córotor manir mazé yó aiyé. Yíantu, "وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم." Ar ó woktógan yad goró, zeéñtte tuáñrattú pakka wada loiyí, ki buli hoilé tuáñra ezzon ar ezzonoré kúni nogoríba buli. Kún bacabáci nogoríba dé yíanor wada loiyí. Wada loiyé mani Tourator mazé loóil dé. Te Modinar mazé itará hoijja der, ítarar kitab to tará mane dé asmani kitab, añárar gúa Tourate na. Tóile zibá Musa alaihissalamor uore nazel óile añárar bafdadar kitab. Ehón taráre to Kuranor uore iman ana foijjonto aijjó foóñsai no fare. Iín tará musolman óibar agor hotá wa. Toi ítarar hotá loi taráre juab dedde Allah, tuáñrar Tourator mazé tuáñrattú pakka wada loilam, yáni tuáñrar uore hókum goijjílam, wada hókumor manit mazé eén hoilam wa, gota háilla. Ki hoilé tuáñrare hoilam dé, "لا تسفكون دماءكم", tuáñra ezzon ar ezzonor kún no bacaiyó. "ولا تخرجون أنفسكم من دياركم", tuáñrar fara ókkolóttu tuáñrar apna manúic ókkolóre bair gorí no diyó. Iín tuáñrar ek dórmor manúic, tuáñrar dhoil manúic, tuáñrar farat táde manúic, tuáñrar decót táde manúic, éçe abbar Foira Bazar, adde Foissara Bazar, Boli Bazar, Leça Bazar, iín tuáñra bákka gorór. "إنا خلقناكم من ذكر وأنثى", arek ayatot Allah ar zagat hoór, Aññí becók tuáñráre uggúa maiyafua uggúa morotfuattú banaiyí, yáni baf Adom maa Háwattun tuáñra bekkúnoré banaiyí, goijja tuáñrár dase uggúa, tuáñra ek gasór gulá, abbar éçe tuáñra beckom hodún kella gorá cúru goijjó? Toi tuáñrár apná ókkolóre kella farattú nelai dór, hoó sai. Íin tuáñrattú wada loilam, íin nogoríba hoilá de noné tuáñra, tuáñráre hókum oodhar íin diílam de noné Tourator mazé. Thík asé, Kuranor uore iman no anó, tuáñra tó Tourat tó manó, toi Tourator tó hotá íin tuáñráre hoilam. Summa aqrartum, tuáñra ekerar goijjíla. Yáni tuáñra mani loila íinoré. Wa antum tashhadun. Tuáñra íinor gobá. Keén gobá? Ínte Tourat nazel óilde hoóñtte, yá hoódde gobá, én hoór. Te gobá hoódde sogé nodekíyoré hondilla gobá. Ekkán ziníc sogé dekíyoré zeén gobá diya za, aññí nize dekkí diya ite itaré maredde yían, ite itattú harí loiyé de yían. Sogé dekíle gobáye ekin gorí fare dua. Sogé nodeké de íbaré misá gobá, én hoó, misá gobá bicí muckilor sáñte mile thiañ foicá loi. Kintu íin ódode dóra hái zagói, ukil ókkolór hañsé zaiyóre. Ar misá gobá donor córiyotor mazé bicí woit aiccé, yáni bicí azab, bicí Alla naras óde yíanor boyan óiye misá gobá diyar mazé. Tóile duniyait mazé yó yían ekkán jurum, hosúri hísafe sábet ó. Te tuáñra dekór mani, tuáñra deikkó, tuáñra gobá íinor, íin tuáñra zano. Te añára zanir kéne, añára gobá kéne óir, añára tó íin nodekí, Tourat hoçé añárár dada, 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 yár agor éçe nazel óilde, boóut dure. Hoçé Modinat mazé, tarár kessú nosól. Kintu boóut durór zamana mazóttu guzori giyé goi. Te tuáñra dekór kéne hoilá? Zendilla ekkán ciz sogé dekíyoré gobá di fare, sogé dekáre gobá en hoó. Ekin hásel óiye dé tálla. Endilla Allar zedún hotá asé, Allar zedún hókum asé, Allar zedún kitab ókkol zedún nobi ólor uore nazel goijjín, endilla hók de, ebbe sogé deikké fán, éngorí mani luwa foribó, toi yíanor nam Allaré manawa. Étolla hoódde íin tuáñra íinor gobá, yáni tuáñra íin Touratot foijjó, deikkó, fúinno, íin Allar hókum, tuáñra eén zana zainnó de, ebbe sogé deikkó fán.